ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikuanang, umay kuman isubli jay ginatang ni Badong kong asay. Apay? Expired mo ten. Anya ka mo ten, Mare. Tagla ko ka iti expired nga asay. Sika man pa'y ti kaunaan ang nagreklamo nga expired ti lakok nga asay. Talagamot nga expired down. Kita akman. Daytan na expired ang nabayag daytan. Kasano nga ibagam nga expired? Saanon an apgad? Anya? Sukataman dayta. Sukatak dayto, ikat nakagudwa mo taon. Ta pinagasin mi jay kagudwa, kat idiramanan may, awan mo ramraman na. Sayo ibaga nga expired, itata nakagudwa yaon. Sukatam kide iti may sakilo nga asukar. Nayunay mo daytan. Sukatam no di mo kayat nga iwaras tao, ngaglaklako ka iti expired. Ha? Naa. Maperdi tinagan mo kas kagawad, kan mapukawan ka pa iti customer, Maray. Naa. Binot-boteng ko ani Mari ko anang. Iso asinukatan na adagos iti may sa kilo nga asukar dyan sublik nga asay. Ay na, naglaing ka talaga, tuya. Di na amaw, nakagarapon gayam dyan kagudwa nga asay. Di nakalibrita pa iti asukar. At dapat asintan. Siyempre, kastala ang ti dumiskartay ba daw? Malag, timpla ka nga ruday, niti kapita. Sige, mabit lang. Samita maun, damot asukar ta. Malas ka no ti agpanimay, kagawad. Kasano ajak agpanimid, kat nalugi akmanan. Ha? Apay? Anya tinakalugyam? Ni Marituyang, expired ka no, di ginatang nangasin. Iso nga imay na pinasukatan iti asukar. Anya? Expired nga asign? Oy, awan mo ti amok nga ag-expire nga asign. Sino kataklatan, tapno awanan ti Rirey. Kunana nga min apirjan na kano tinagan ka. Ay, imay na ka manin winanto 3 Dahita nga ron ti pampanunutag. Dimla ko masinuksukatanan. May angag sa usaaw. Bayak man langan. Marwa mano kasta. Awan la siguro asukar da. Kasta nga ta? Wan kagawad. Patsin na. Nay, agpilpili kamot iti tinapay alakok. Ang mga no umay munto manen isublen. Anya kamutin, Maray. Mabainak mo ta. Kasla di asin ngayon sublim akagkagudwan. Kayat mo agumata nga kuno saan. Kat gumatang ka na. Amukmut kit nga awan pa'y buwi na manong. Kasano nga mom? Tantanawan na ka de, di tabalayaw. Amuklatan. Tasaan pa'y anak sayan dagi talakom. Agbuwe na maano ka nga rudan. Dua asupot at tinapay tigatangag. Sagay sa kamay kinebadong kao. Nasayat no kasta, Maray. Kabarbaro dagita tinapay alako kat. Kaidil-deliver dalaang itay. Good. Kukwak dayto adda palaman na. Kukwamit ni Badong dayto awan palaman na. Aw, manuamain, Maray. Ay, sana naimas na ito ginatang mo at tinapay, tuya. Kasano ako na maasaan ang naimas? Kat nakagudwa mon ang nakagatan. Yung kay sublay, iyan nagkatangam. Isoblik manay. Way, ibaga man na pirday. Kano may bibos mo? Sukatanday ta ni Marikuanang. Ay, mabain ako. Si kanti mapan mang isublay no kaya mo. Yung kakidin, unay ka na ya. Nagdadakkel takagat mo. Kung dandanin maibos, ipasukat mo kita. Marikuanang, di kalilipnusan akagawat dito'y kabildatan. Ay, pudno ka di day taki no nam, kabadong. Pudno, Maray. Aglalo no umisim ka. Ay na, kaskalatin ijer, Maray. Di nakman ang awan iti kasta. Huwag gayam. Kagap-gapo ni Maritu yang dito tersinak itay. Imay matang iti tinapay. Way, namok, Maray. Kinan nyo ka din di tinapay. Pinapudno na. Isuday ta, ti umay ko isublay. Anya! Umisim ka di, Maray.
Ano, saan ka lumaan? Umay mo man na isublain. Ne, itak lang amang isubli Naperdi nga min dayto tinapay, Maray. Ay, sa anak ang mamatay. Kabarbarula dagita tinapay. Kaya't mo ang makita ti pamanagnag, Maray. Kauwan, kasapulan nga ipakita yung kanyak. Jay pamanagnag. Dayta ti pamanagnag, Maray. Umay mo isublay, dayta nagbasitan anat da. Idi kinagat ko na minsan. Jak nadlaw ang naperdi gaya main. Idi may kadwa. Jak lata nadlaw. Idi may katlaw. Ijayain. Nadlaw ko na naperdi gaya. Ay, sa anak ang mamati iti daytay bagbagam. Payasan mo apat yun, Maray. Kano naglawag nga dabuot na. Awan ti makitak abuot na. Kaya't mo asawain, saan mo asukatan? Apay kumaasukat akat danda ni maibusan. Saan mo gaya makayat asukatan, Apay, papanam? Nakagreklamaw. Mabalinaya ti kastamay. Napirdi ti tinapay ala ko ni kagawad kunam. Wan pare, naperdi talaga. Anya nga iti kayat mau. Ipasukat mau. Wan ko maa pare, naperdi may. Unangam dandan ni maibus maon. Naperdi nga rod pare, siyak ka diti patyam. Kaslasaan mo't anapirdi iti panagkunak. Asuruan na, kit kabisadok ti naperdi, kin saan at tinapay. Saanin na kaya't asukatan ni kagawad kuan hang dayta. Ay, saan na mabalin na pare? No iday, kaya linukatam ko kat nakita nga dabuot na, ingka kumain sukatan na. Saan ko nga rod mo't anakitan pare? Ang kinit tabak. Ang nagbuot gayam. Anda kinitab mo, dandan ni pa'y maibusan. Unya rad. Ay, una yan. Kanya makunam ngay pare. Kwa. Dua-dua ka pare. Ha? Kaya mo asawan, ayaw ng pailayang mait ni Marikwanan. Gaputa kagawad mo. Ay, tapno awan ng tiado arire. Yawat mo kanyak titinapay. Atoy pare. Kahit ananum ngay. Kan nag-akastoy. Ninay. Ninalngal mo mutin pare. Hapa ngay. Awanan na, ti pasukat ka. Saan kan nga panagisukat? Ikan kalangan iti kwarta nga igatang mo. Iti kaslapungan at tinapay. Anya. Kasta ati kapitan. Nanakam. Naanaws. Kin manangasay. Talaga? Agpaisuan na nakamak na anusak. Ay, uwin paray. Bili baking ka. Amom nga urnosay. Dagiti rumso ariray dito barangay mo. Mala. Yawat mo nga rutan. Yung kwarta nga igatang ka. Iti tinapay. Tama pa na kaun paray. Nakagatang ka iti baro at tinapay. Why? Inikanak ni pare inteng iti kwarta. Nagswerte ka matang. Ay, kauna. Iso nga no da sumarunong ay pasukat mo. Mapan ka pa'y nga umuna kani parinteng. Nagsingputan ni Kapitan Nukasta. Una. Nan, ramanakman nga rod day taginatang mo at tinapay. Ay, sana mabalay. No kaya't mau, mapan mumit isukat day taginatang mau. Isukat ka o katinan ka. Marimilyang. Nanggatangam day tapaldam analabaga. Apay, di mo pa'y amaw nga aglaklako ni Marikwanang iti ukay-ukay. Ijay mo aginatang? Wun maray, adaw tinagpipintas alako na. Jak nakita. Ay katmapan ka, takalukluk at nagitilako na ita. Kastaya. Wun, ingkan, tama nga numaunaan na kati sa balay. Kukok day ti apalda. Gatangak day tao. Ay, umay mon bayadan marituyang, tapno sanda ka nga unaan ti sa balay. Ay, maray, narigatan. Adamot kasta apalda ni Marimilyang, ngam nalabaga. Ay siya ngay maray. Anya akulur day tinapilay. Day ta kulor yellow. Ayun gayam. Katgapo ta kulor yellow, nangingina. Apay ngay mo't anangingina. Ka kulor yellow nga raw. No ngay kulor na labaga ti alaan. Awanan ti kulor na labaga. Mala ibagam nga rod numanaw tabayada kaun uray nangina. Anya ti makunam badaw.
Bagay ko kadimo lang dato'y kolor yelo apalda. Nangalam iti dayta. Ginatang kaw di tatirsina ni Marikwanang. Ay, Bagay ko niya. ay uwanin na. Bagay mo. Anya pa yung ngay, ti maibaga. Usarag daytoy no agpaili Hangam niya, kita tamang ano alain na iti karuba tayo, ngagal-alay iti kumkumpurmay. Ay, wala niya. Mumutin na kita karuba ta. No, da maibilang kursunada da, alain dalatan. Sapay nangina ti pinanggatang ko ditoy. Kat ikama, iti pakabigbigan na. Ay, wag. Anya nga tano suratak jay gayadan na. Anya nga, iti surat mo. Tuyang labadong. Anya, paldam dayta, apay nga iraman mo nga, tinagan ka. Mala, jay lang arudnagan ko no di mo kayat ti mairaman. Isurat ko dito iti tuyang kaborlisan. May mayat pa'y. Kadadak ka lang, tapno sa anda at akawan. Ay na, wow, Marikwanang. Napintas mo tanday ta suot mo abistida. Bagay kan ka. Nakita iti karton, Mare. Isu nga inalakon Imbag lang nga damat gunggunak nga aglaklakaw. Adapay ka di kasta, Maray. Apay, kayat mo? Ay, tayo agpadpadat ako ma. Adda, Mare. Gatangam nga ruda na, di may isa. Ay na, ibaglakit na yung tada kapadpada na, Maray. Wan, addan pagpadpadaan ta. Inton bigat, no agpaili ta, isuot ta daytoy abistida. Adda amok nga umapal. Bayam nga umapal ni Marituyang. Sana balay, tadamat nagatang na apalda. Bagay na kaday. Jak pa'y nakita nga insuot na, Maray. Damari milyang kan Marikwanang samo dagiti agururay itilugan iti paradaan. Way, isuda, apay aya. Nakabistida dan samag. Way, agpadpada da, iti bestida. Siyak nakapalda aklaang. Kit man anungay. Kaya't kumuti ka siya abistida. May mayat day tapaldam. Tada nakasurat anagan mo, di tagayadan na. Mapan kunto isukat daytoy kini Marikwanang. No kaya nasukatan na. Apay kidinasan. Marikwanang, simangpit kan anaggapoy jay ilay. Damagam pa'y laang kat kitkitaan naklangaru daw. Nakita kayo ngamin itay kin ni Marimilyang anagpailay. Inuroray da ka, tako namin no agpaili ka mag. Agpaili ako mamag. Ngam nakita mo ngamin ngagpadpada kayo iti bestida kin ni Marimilyang. Ay wan, Maray, ginatang na di kapadpada ti bestida. Kaya't kumutikas ta bestida, Maray. Ay, awanan Isubli nga ron dito palda ginatang ka. Isublim manan. Di mo kunaan, asan na mabalain. Unay kamutin, Maray. Isublim, kat ko nam asinuratam day tagayadan na. Sinuratak tapno saan abigbigan dagiti karuba may. Saan mabalin nga ipasukat mo dayta? Ure agdarom ka, wano agreklamo ka. Saan mabalin? Ayan ni Kapitan Maray. Adday di barangay hall. Mapan ka ija ayan na. Nawaya kang agreklamo ijay. Ay! Nasakit ti ulo kada kayo kani Pari Badong. Apay ngay magkapitan. Tunggal ada reklamo yun. Dito'y lataayan ko ti papanan nyo. Kat siyempre si kangarod ti Kapitan. Ano sama? Sinuratam nga rodan ti bestida, isukat mo pailaan. Ay kat kartibo nun aji gumatang. Ay ustan, look, wen nyo ti tao. Ay, maudin da ito'y atulungan ka. Mauday, Kapitan? Kitay man, nagadupay ti nakapila nga agpatulong kanyak. Simingit ka manin. Itay da pa'y ang nakapila dagita. Ay. Kastaya. Wen? Ay saan mo nga isukat da itaginatang mo apalda? Ta amangan no si kapay ti reklamo ni kagawad ko nang. Ay agruam ka. Ay na, Marituyan. Urean niya pa'y ti ar-aramidam nga agsirip-sirip dita. Jak sukatan dita sinuratam apalda. Sir-siri paglaang mat agong unget ka. Asino kumati saan makaungat iti dayta nga style mau? Isungarod abal baliwa kun Maray.
Saan kun nga isukat, tabagay kumaday ito'y palda. Kita nay. Kat talaga mo't abagay mo. Sige man, agpusipos ka pa'y maminsan maray takita agman. Oray la agbalon maray. Mayat maray, bagay mo. Hay, sinuratam itinagan mo, ipasukat mo. Ay nanatoyang. Saan mo ngamin alukwen ti padam a tao? Tapakadadaalan, kan pakaibabain ang mailaday na. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.